Entrevista ku baluartenan i figuranan markante. Historia di Boneiru dokumentá pa futuro. Ata bo chèns pa edukashon. Sintonisa BQ. Konservashon di nos historia. Sintonisa BQ. Orguyoso di nos herensia. Edukashon di hopi kerensia. Artefaktonan balioso. Medionan den naturalesa. Edifisionan monumental. Tur ta haña atenshon. Edukashon di nos historia. Oyente televidente felis djasabra. Bo bini na Beku, bo programa di historia, di kultura tambe di naturalesa. Ku tur djasabra nos ta aki pa presenta oyente e programa aki. Anto awe ta un djasabra dushi, awa sero a kai un tiki ayer anochi, el a drecha e e vibrashon positivo pasobra e kalor ta pone ku nos hopi di nos por ta por ta un poko Rabiá, pasobra bo no por kambia e situashon, bo ta den un situashon ku bo no por kambia, pero ayer anochi e awa kai un tiki, anto nos a lanta ku un dia nobo, un dia nochi pa awe aki hende ta lanta mainta aki ku pleitamentu kaba. Dus, felis dia, felis djasabra na nos hendenan na Tera Korai, pasa rònt Boneiru bai abou te seka Hilda. Anto pafó di nos frontera, shonnan. Un bunita djasabra pa boso. Nos ta aki nawe manera tur djasabra hunto ku mi kolega Chon Teodora. Chon, bon dia. Bon dia Buis, bon dia nos amigo Feliciano, e portugues. Anto mi ta kere rond Boneiru tambe nos ta hopi contento awe rond mundo. I prinsipalmente Boneiru pasobra nos a haña aki aya tòg poko awaseru en kai rònt Boneiru den un tiru pero aki aya el a kai i banda mi kas sigur mi ta masha kontentu pasobra trùk ku outonan ta pasa hasi e e tera manera puiru ku bo por puiru bo kurpa kuné asina ta lanta drenta bo kas tambe i tin ora mi ta bisa e e si ta drenta pulmon di hende asina tur esei. Mi ta contento cu el a bay stof, sigur sigur. Anto duna e matanan tambe un alivio, pasobra mi ta mira nan nan blachinan buis en bes ta berde nan ta maron. Sí, tera. Mi ta mi ta tira su slai awa riba nan pero ta yuda, e cosnan ta yuda pero mi ta mi ta bisa nos nos tabata keha calor pisa ultimo dianan aki awor el a cuminsa cay. Awor Trina ta bisa mi, mi oe keda kai poko poko asina aki ta bon, pero no ta no ta disidí. Nos por dirigí ei. Ta manera bin no tin ku tumba riba nos lomba, e tin hende ta masha kontentu kuné, pero tin hende asta e paranan mi ta mira ta kontentu no. Hisa i nan ta hisa ala den leir asina aki laga awa spat bo nan bo nan brasa. Sí. Des e e. Esei ta un kambio. Bo ta mir'é tantu serka e hende komo den naturalesa, serka e animal tambe. Pasobra ta nos tur ta sinti e mesun problema ei, no si por yam'é problema anto, ku e dianan aki. Anto, ya, e ta daña beis. Esun ku tin ku ta rabia liye pa tur kos, e dianan aki lo ta bon hinchá. Pero prepara pasobra ora ku e awa kuminsá kai nos ta spera ku hende ei Su beis lo no bolbe daña atrobe. Pasobra hopi bia nos ta nos ta preocupa cu cosnan cu nos no por cambia. Si awa ta cay, ya cay e tin cu cay, pasobra esey nos tur sa. Anto e parti di calor ey nos sa cu periodicamente e tin cu bin bek pa motibo cu ta asina e mundo ta drai. Awe mainta nos nos ta akinan, nos ta bay combersa djis aki rato cu un nos invitado. Nos lo bai papia tambe di anochi ku luna yen. Ultimamente nos programa a a sufri poko no. Kada bia ku nos yega na anochi ku luna yen nos tin un mensahe tòg no masha alegre pa nos partisipá. Pasobra nos ta nos ta pèrdè un hende konosí, nos ta pèrdè un kompañero di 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 e di e programa, anto awe trobe nos lo tin ku bai kòmbersá un tiki. Promé ku mi drenta den esei mi tin ku kòrda tambe un persona ku tabata hopi bon konosí di mi, un bon amigu, nos a konosé otro riba tereno di deporte tambe, nos a konosé otro den farándula, ku ta Marco Alberto. Ku mi a haña notisia ku Marco ya no ta huntu ku nos mas. Anto mi ke kondoler henter e famia Alberto, famia Agustin i henter henter Marco su famia. Pasobra nos ta militá huntu den e grupo Pica Piedra ku ta toka kada pasa djadumingu na Lac Zuid. Pero despues ku orkan kibra Lac Zuid ku nan no por a drech'é mas relashoná ku asuntu di Ramsar. Anto ora ei Pica Piedra no ta presentá na Lac mas, Pica Piedra kambia nòmber. Anto asina ei, pero awo nos a bin komprendé ku Marco ya no ta huntu ku nos mas. Esei ta un un tristesa tambe. Anto di parti di luna yen mi mester bisa ku e siman aki tambe nos a haña un otro notisia tristu meskos ku algun luna pasá mi mester a para dilanti ora mi habri e anochi ku luna yen pa tuma despedida o konta di un persona ku nos a pèrdè. Anto e siman aki atrobe nos a den un situashon similar. Un chon? Ay si, nos di mi parti tambe nos profundo condolencia tambe na e famianan di Marco, pero e siman aki ta ta un sla hopi duro. Mi kier sa si fe siman pasa o ta dos siman pasa cu nos a tin becu aki e Bush tabata papia di tanto hende conoci ta bay ta bay laga nos, anto tanto hende hoben cu cu. Ku hende di edat, no? Sí. Anto mi ta bisa, ya, tin hende por por kere, bon ya tin hende ta kere, tin hende no ta kere, pero ami mes ta un di nan ku ta poko kuidadoso pa kere, pero e pruebanan ta mustra mi tòg tin ora ku mi ta para ketu un ratu paso Mi ta bisa den si ta djaluna mi kier sa mi ta para na mi jeep ei ta prepara mi bay kue awa na pos. Caminda mi ta para den e porta di e jeep mi a sinti manera cu ta core na mi pia ora mi a wak cantidad di vruminga loco anto mi di bon laga mi hala e e pasobra mi tin manera un un. Un kos di rubber ku mi ta gana riba dje. Mi a hal'é, mi di por ta ei bou. E nèshi lo ta, mi ta busa kon mi flita ei bou. Pero mi hisa e kos rubber, no tin niun ruminga bai dje. Mi di bon, ta di unda nan ta bin anto? Mi a pasa dilanti dje e jeep, mi a mira nan a kuminsá forma un rei ta bin. E señora mi a bai, mi bai kohe kohe flit bin paden, nan a desparsé. Mi sa unda nan a bai. Masha lihe mes. Bon, despues su manisé mi ta tende e notisia di e fallecimento di nos bon amigu Jan Felida. Awor, si mi mama ta na bida lo e bisa, bo ta mira te bruminganan a yena bo pia ei, ta bishita nan ta bisa, no? Por ta asina, por ta laga ta asina, pero. E nan ta kere firmemente ku esei tambe. Sí, sí, tin kos remarkabel ku ta hala bo atenshon, no? Sí, sí. Nan ta bisa. Anto esei mi sa kiko mas poko dia tambe, un siman pasá ta tin mesun vruminganan aki ta subi ta traha nèshi ta subi dak ta pasa bai. Anto mi kasá ku e flit flit nan a bira mas loko ainda mas yena atrobe. Ke men. Mi sa ki. Oh, bon, bon. E por clara nos mas mihor ora aki. Bon dia. Bon dia, John. Bon dia, oyente. Mi kier a aclara algo. Mi kier a bisa algo, no? Si. Tocante de vruminga ei. E ta berdad. Oh. E ta berdad pasobra cu e cos ei a pasa cu mi den Santana di Playa. Oh. Anto mi a bay bishita un defunto un par di. Di no muchu leu despues ku el a muri, m'a bai bishit'é, anto ta un hende tur a hopi pegá na mi. Anto ora ku m'a bai, m'a yega m'a haña, pareu ku m'a yega, e vruminga nan a kuminsá sali dilanti di e kèlder. Mi ta pará dilanti di e kèlder, hopi vruminga, vruminga, no nan ta bisa vruminga loko, no, no ta vruminga loko, so unu a piká mi. Unu a piká mi, ora ku el a piká mi, m'a keda straño ta bisa di unda e vruminga nan a sali, ma di e chon ta bisa wori. Luga, ora ku m'a para, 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 m'a, m'a kere ku e vruminganan ta ke ora ku m'a kita bai, mi di laga mi wak, N ta tin niun vruminga mas. Niun vruminga mas N tabata, N ta, N tabata tei. Ke men na manera e defuntu lo a manda e vruminganan, pasobra e tabata hopi pegá na mi. Anto e vruminga piká mi, mi sa ku lo ta un, un saludo òf ta danki òf ta kiko, pero e, e kos ei ta bèrdat si. Ama sinti ku e ta bèrdat. Bo? Sí, masha danki oyente. Ok. Sí. Esei ta un ta algu ku por ehèmpel mi mama ta un hende ku ta baka tin riba tur e konei, entonces ta bisa. Si no bo mira un mamondengue ta noticia djafó. Mamondengue ta e ta kon mi tin ku bisa insecto e ta? Mi no sa ku ta insecto. Manera maribomba asina. Manera un maribomba den su patras ta keda move asina ke ta koló pretu. Oh ok, no ta e abeha. No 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 no. No, e ta e ta pasa e frumpi e e maribomba ku ta traha ku e lodo ei, e neshi lodo ei, pero ta mas chikí, e ta pretu. Tin tin poko de de bes ni nan parse otro pero nan ta esun. No. Pasobra tin un tipo a mi sa bo yama e maribomba e parse manera motorcycle nan ku ta kore rond awo aki. E ta Ku traha pa tras asina e ta aki. traha ku e lodo, e ta Si, traha e kuba ta aki despues tin un parti fini anto te atras Si. e tin e sobrá. Si. Entonces ei nan ta, bon ya no nunca un un pica mi pero mi sa que ta nan ta pica tampoco nan ta manera un poco mas como bisa civilisa que esun nan ta yama cu esun hel ei hel hel chikito ei pero mi mama sa bisa ora ke mira e tipo di di señal ei ta bisa ah awe nos a ricibi carta carta djafó cosnan asina ei un dura dos dia cu Brief bestel ora e yega Peter cu su bai se trece carta. Ke men. Señal. Si, ta nan es de señal e nan ta paga tin riba dje. Si. Anto e asunto di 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 hende cu ta bai muri tambe nan ta tin e tipo di señalnan. Nan a mira un marca na unda, nan a sinti un cos na unda, nan anyway cos cu nan ta asocia cu cierto cos cu ta bai tuma lugar, cu ta bai tuma lugar anto. Nan ta kere firmemente den dje tambe. Sí, pero, pero hopi bia ta despues ke kos sosodé, bo ta bisa, oh, e ta bisa, oh, bo ta bisa ayera mi ta tin un soño asina aki, mi ta tin soño normal e ora nei mi sa tin soño. Tin soño, tin, ah, mi ta, ta bisa ayera mi a sinti manera un kos a bati na porta, loke sea, kosnan asina. Anto, manera e, e asuntu dje vruminga nei. Anto mi ta bisa mi kasá, laga e vruminga nan paso bo kibra nan nan direkshon nan ta bai, nan ta bira mas loka i nan bira yena kaminda nan tin ku yena. Pero ami ta bisa mi kasá, e e manera mi ta mira e vruminga nan ta pasa na rei, ta bai na bòshe, lo ta lo tin Dios warda ku tempu malu pisá lo no ta na kaminda paso hopi bia mi a yega lesa den bukinan kosnan asina mi a yega lesa ku Fruminganan aki tambe delantá, nan ripará kaminda nan tin nan webu ku nan kon nan pone, nan ta kambia lugá. Nan ta kambia lugá, nan ta bai un lugá un tiki mas haltu kaminda ku si awa yena mes e ta daña nan nan desaroyo ku nan webu ku nan kosnan. Asina mi a komprondé. Pero ta ta diferente kos tin un nifikashon p'e. Sí, e animal ta ta kapta sierto señal ku nos komo ser humano no ta kapta. Juist. Anto bo ta keda straño por ta. Sí. Manera tempu ku ta tin e, komo ta bisa, eklipse, kamin ku ta bira skur prome ku ora snegi. Amo mira ki para nan kuminsa pasa den mèrdia. Esnan normalmente tardi mi ta mira nan pasa pa mi kas bai nort. Den mèrdia nan ta pasa. Anto nan ta sinti loke ku por ta e hende no ta sinti ya djis aki rato ta tur kos ta normal pero e para nan ta sinti algo. Sí, manera meskos ku temblor no. Temblor no ta kos bo por bo por anuncia adelanta, ke men bo por pronostique. Ta ora el a yega pa basha pa bou tur kos, bo sa ke e tei. Pero cientificonan a yega bisa ku nan a hasi nan estudionan kaminda ku reptilnan, bestianan ku ta biba bou e tera, kolebra, lagadishi, loke sea, asta Pesnan riba tera mes, pushu kachó nei, ta nan tin nan, nan ta birando, nan a ripará ku den e temporada promé ku e e e temblor devastador a pasa, nan a ripará ku e tipo di bestia nei nan komportashon ta mashá nèrvioso mes. Esta ya bestianan di bai tera ta sali tuma tuma direkshonnan ku normalmente nan ta nan ta bin hasi. Anto ya, ta asina ei hopi hende tin ku biba ku tipo di, ami ta yama nan misterionan ku bo bo ta komprondé, bo ta keda kla komo hende normal, no? Sí. E e e animal e ta kapt'é mientras tanto ku abo ta haña su komportashon straño e ora ei pero e sa dikon e ta aktua asina. Sí, sí. E tin su motibu ku e ta aktua asina. Bon por bon por komprondé e si sa dikon e ta hasi asina. Sigur, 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 Bo sigur. ta bo ta mira kachó nan ta bisa bo ku e ta. Nos tin oyente? Oyente bon dia bo ta den aire. Bon dia, felis djasabra. Perfect, danki. Di awaseru anke ku nos no hay awa ki banda den tera waraki. Oh. Masha nada, ni fini fini nada. Ta banda ayera tardi banda kas mi ta sheta neta tin un bientu supla di nort yena kas ku stòf aki mas pió atrobe. Mi sa ku bo ta kòrda tempu ku ta tin un selebrashon dia di Boneiru den Tera Kòrá na Palda Maren. Anto nan ta trahando bar bou di e palonan di Tamaren pa di suit ei. Ban di kuater or te sinku nei nan ta hari un bar. Nan ta kasi bar di bar. Mi di anto di ripiente dos buriku a kana yega. Dos buriku a kana yega nan ta kana kana bou kana bou. Dje nan para ketu kara pa bou sak nan ta nan kara bou. Mi di ku nan e nan ke traha bar ei. Boso bos no mira e dos burikunan ei mañan nos tin awaseru. Nan di, Komo bo sa? Mi di, Bon, no mira e dos burikunan pará kara pa bou, kara, kaminda kara bou, kara pa bou. Nan kara na e saka bou, kara pa bou. Su manisé meinta no a sèt un palu di awa. Anto kaminda ku nan mester a pone e stul ku e stand ei nan ta tin hopi awa. Anto mi sa ku bo bo kòrda ku nan mester a kumpra linoleo pa bin pota kaminda ku e awa a para ei nan asina pa nan por a sinta bou di e e stand nan. Si. Bon bo. Sigur sigur. Danki pa komparti. Mi ta kòrda e situashon e bèrdat ku. Hopi hende pa yuda pa wak kon te bay weg poko den awa ey fo'i kaminda ke ta ey pasobra ta ey nan stulnan mester bin pa invitadonan sinta anto awa kai yena e lugar pero e asunto den burikunan mi tambe yega i tende kos si ora bo mira burikunan pero Tin mas kos ku ku e burikunan ta hasi ku hende ta asosiá nan ku sierto kos. Ora bo mira buriku hasi kiko ta tal i tal kos. Anto esun di awa aki mi tambe ta hende ku e burikunan tin un manera ku mi sa ku ta sinti nan ta sinti awa nan ta kaminda nan ta para den un sierto posishon. Sí. Anto por ta la para den kaminda ku e awa yena, osea por el no bisa ta ei bou nan. Esei nos ta tene kuenta kuné. Awor dor ku ta buriku, laga buriku bai numa. Sí. Des ta kosnan ku den promé instante bo no ta paga tinu riba dje, pero despues ora ke pasa un biaha òf la pasa mas biaha pa kuminsá paga tinu epa bo a mira buriku ta para banda di bo kas ei kabes ta bou kuminsá prepará bo so bo sa kiko ta na kaminda ta bin. Sí. E kosnan aki ta. Nan nan tin bia bo ta hasi te hasta chachi no bo ta nan ta bira manera un chiste pero e hende grandinan e temponan aya ami ta bolbe bisa ku por ta dor dor ku nan no ta tin asina tantu kos pa kita nan tinu fe dje manera nos tin awoki nan ta sinta observa tur e konei no so nan ta rondona ku bestia no kimen di kabritu galiña loke sea. Mi mama sa mi mama sa aplaudí Chuchuy masha tantu no. Chuchuy ta pa bien, Chuchuy ta chikito pero tin bia tin cierto sonido nan ku Chuchuy ta saka ku mi mama ta sali kore ku den na mala wòrdu. Sali kore ku den na mala wòrdu pasobra e tin un nifikashon òf kerementu ku Chuchuy ta hasi tal. Sí. Pero ta cu hopi cos m'a tende, m'a tende di di historia di Chuchubi. Sí. Anto mi ta observa e Chuchubi hopi djaseca. So e Chuchubi ei tin bia nan ta hopi tin bia nan ta asina pret cu nan ta capta mi atencion mi ta para wak ta kinan ta haci. Por ehempel e Chuchubi ta para e ta fluit algo. Mi ta purba fluit mesun cu ne. E ta sigui fluit un par di biaha mesun kos sin despues ta cambi'é. Ora despues e cambi'é ku mi sigui mi tambe por a cambi'é men kos e ta bin un mas dificil ku mi por cambia. Asina di biaha mi ta pasa un pret ku ta den cura ku e situacion ei. Pero ya mi ta kere nos e sintimento ei a bai laga nos. hopi tempu pasobra otro kos a atraé nos nos manera di ser. Den misterionan ei ta kosnan ku ni sientífikonan mes no tin splikashon pa e kosnan ei. Awor John, mi ta kòrda tambe tempu ku mi ta mucha, nos ta tin un tanta ta biba den kas huntu ku nos, anto ta esun ku sa konta nos storia ku ta hasiña nos kanta kantika i misa ku ta hasiña nos tin e kos. Anto atardi òf ora te drenta nochi esei si tin sierto para pasa nan hasi sierto gritu e ta bisa tin ora e ta muri. E paranan ta dal sierto gritu mi tanta ta bisa tin un na kaminda ei. Un hende ta bai. Anto nan ta kere duru den e kosnan ei ku se para i pasa grita den kibra di di anochi. Verwacht un kos malu te pasa bo ta bay tende un notisia ku un hende di bo un hende por ta bon konosí di bo ta muri òf e e e e kinipí ku nan sa drumi lanta ku un plek un kaminda a bisa si ta morto kinipí esaki tambe tin un hende na kaminda ei esun di kinipí e baha riba di Ma tur kos ku tabata sosodé hopi tempu na masha tempu mi tende un hende bisa bira mira ei tin un kinipi kinipi di morto asina nan ta bisa pero masha dia ku afe ku e bai fi morto afe morto nan ta kinipi mas. Bo sa mi ta bisa oye tante pero un hende tambe ka yegi papia papia mi di sierto de kos ei ta Ana Luisa Bomba e ta defuntu awe ta tur hende den tera kora. Ku a biba hopi aña. Bo ta kòrda señora? E hende ki sa kòmbersá hopi, anto el a yega e kòmbersá ku mi dikon mi ta seka dje un bia despues ku un ñetu di dje ku ta traha huntu ku mi a fayesé, el a muri asina onverwacht. Anto mi ta bai basta bia nos ta sinta kòmbersá. Anto el a bisa mi ku el a mira morto di e yu aki. El a bisa mi cos, e di cu mi e mucha a bin na su cas tal y tal dia, el a mir'e den un claridad di un luz ora cu e iba drenta asina dje puntra ki falta? E di no a nada, e di ah no a nada, e di e mucha ta den un claridad, no mas cu un par dia despues tam ata e mucha muri. Anto dia cu un otro hende tambe na cay mi mina caminda cu e sa bay a muri, el a bisa mi el a sinti cu e shon ta bay. Ta tur dia e hende aki ora ke ta bai fe huntu ku nan e ta yama Ayó. E dia aki e yama Ayó siguiente dia nan a tende di su morto. Anto finalmente di ku mi anto esun ku ta na kaminda ku mi ta mi mes ta bai. Eso si. Bo no ta kere kos ei. Awo e hende kon e ta trata kiko ta sinti di bèrdat e ta sinti kon e loke ke el a mira e ta bisa ke el a mira un klaridat. Caminda e e ñetu ta bin seca dje, ke ta puntra ta ki ta pasaba, e dici na nada a falta mi, pero e si a mira algo. Bo ta mira. Ta cosnan cu bon por splica. Bon por splica Bon tin palabra con Bon por bisa mi, ami ta kere e hende, pasobra e hende papia mi e cu e cu asina tanto seriedad di con lo mi bay keda sin kere. Si. Mi mi casá ta bon nos a pasa den un pida ami mira pasobra mi mi sa dikon mi no a mira pero mi casá ku mi yunan si a mira e situashon ta ta un besiña di mi casá na na Kòrsou a fayesé segun mi el a fayesé anto mèrdia mi casá a trese a bai buska e yunan na skol nos a pasa buska nan nos a Nos a yega na kas di mi suegro, nos a para ei nan, nos a tuma kos pa nos sigui bai nos kas. Anto pa sintando den outo pafó, nos a yega mira ku e besiño ta dos tres dos kas despues di mi suegra a pasa, segun mi kasá ta konta ku e nan a mir'é no, a bira un manera un nubia skur a pasa riba e kas di e besiña ku a fayesé, pasa kaya bai E richting Koraalsberg. Anto dilanti dje cas di defunto ei ta tin un un pal di luz, e pal di luz ya sa sende. Di e seguridad e merdia no. Un norma ta e dos ne. Pasa over bai. Su manisha ta ne ke shon overkant ta fayece tambe. Ki tin ki ki ta kon ta splika e kos ei? Bo sa durante nos anochinan ku luna yen hopi bia diferente hende a yega i trese loke nan ku nan a yega i presensia. Anto ku tin di haber ku ku murimentu òf algu ta na kaminda. Anto Gondanin a kere e hende pasobra ya. E ta kont'é ku asina tantu seriedat, algu ku nan a mira, algu ku nan a sinti i konsekuensia o resultado di loke ku nan a mira. Awor tin hende ku ta bisa otro e kos ta bijgeloof ku koi kens ku kos pero tin nan ku mi tambe ta pensa hey asina mi no sa si mi mi por kere kos di bèrdat pero ta existi kos ku nos aki no tin splikashon p'e. Si, manera babuleta e babuleta grandi preto nei nan ta yama nan babuleta di bishita si nan koi bula drenta den kas ya drenta paniko paniko. Pero. Bon tópiko pa papia riba den un biaha. Sí. Bon, nos, nos no a partisipá na e oyente ke televidente, ken nos invitado tabata, so nos a laga na último ora pa nos present'é e persona aki, ku ta Boy. Boy a biba mainta. Oh, meneer Antoine Boes, tiki mas respet si no. Sí, sí, sorry, bo sa. Señor Antoine, señor Antoine. Sí. Oh, Feliciano. Si mi ta tuma un kamba ta meneer Antoine oki. Si. Awor ya bo mester sa asina nos ta no no sa ki dia manera. Hello bon dia. Anto mester mensha mester menshona e fam tambe na papiamento no Antoin. Antoin. Paso Antoine ta mucho ya ta sona manera ta ta broma ta broma no. Ta una yaluz e fam tambe. Nos nos ta contento cu cu bo a traha tempo pa bini ainda boy pa nos por combersa un tiki. Nos a kuminsá papia di nos evento di ku ya tin diesnuebe aña kaba, anto ku nos ta pèrdè un di e pilarnan kargadó di e programa Anochi ku Luna Yen, ku ta Yanchi Felida. Mi tin entendí ku fo'i ora bo ta mucha bo ta konosé Yanchi, Yanchi ta mèsla di kas. Anyway ku Ban konta nos Mi kon bo konosé konosé Yanchi. Mi konosé Yanchi fe chikitu, ami ta mucha anto. Mi keda haña di mi ta tin sinku, seis, shete aña na ya kaba mi ta tin noshon di Yanchi ku su rumannan Buchi, Colá, Daniel pasobra nan ta hopi bia mi tata ta ekspandé kas anto ta nan tabata e mèsla nan tin bia ta Yanchi so ami ta haña mi Yanchi mi ta haña mi Yan. Anto Buchi tambe y asina mi a conoce como como mucha y despues di tempo den añanan ochenta 83 84 Feliciano ta corda e tempo cu nos a tin programa Radio Topico asina prome cu Beco asina e a cuminsa ta trece Jan grabacionnan di Jan den den nos programanan. I den e ultimo dekadanan mi a hasi hopi entrevista ku Jan. Mi a ripará ku Jan tin un konosementu amplio di spesialmente naturalesa, pero tambe di kultura i tambe historia. Anto asina nos a pega hopi ku otro. Ta bishte Pega den bon sentido. Den bon sentido, si. So tin mi una bisa, ma pega ku ta Rabia, ta rabia, rabia, no, no, si pega. Anto el a kuminsá konta mi storianan di Tres Montaña, el a hiba mi den e promé tempu ya serka su tata, Lenchi. Mi no kòrda su mama, su tata si, Lenchi Lawrence Felida, un persona ku semper mi ta bisa no, si. Ene nan hay oportunidad pa a siña. Manera awendia bo por bai tur sort di skol. Amo ki lo a bira un ingeniero pasobra e mes ta traha su kosnan, ta ku motor di outo bieu, e ta tur sort di kos amo ta konkel den otro. El a siña mi por ehèmpel kon ta traha kolonia ku flornan boneriano, flor di huku por ehèmpel, flor di. Watapana tambe tin sierto flornan ku tin un un holó úniko komo ta pone den alkohòl ma e purba tambe huntu ku mi amigu Calino Molina pero e no a logra pasobra no e grado di alkohòl ta mucho dimas. Mas e masho bikos nan ta biba ki men di Jan Felida ta biba na kaminda di bai Rincon Tres Montaña bani Tanki Maraca pero tambe tin den Mureke anto einan nan kuna di di kunuku tabata ta einan nan a lanta den un lugar ku yama den Mureke i nan bo ta haña ku Lenchi ta biba pega kuné bo tabata haña tambe Shone Felida Shone ku ta tio di di Jan anto. Mi a move hopi nan. Mi a hasi hopi entrevista prome tambe ku Lenchi, bo ta henda riba archivo boneiru punto com, grabashon. Lenchi ta hende ku a bai Cuba, bai Cap Caya, el a pasa den hopi aventura, nan a traha na Los Roques, pèrdè ku barku, resultá te banda di Guajira na ei. Anyway, yen di storia mi tin di Lenchi, ke me ku tur loke mi tin di e famia ei. Bo por scribi un buki trankil con nan a lanta. Despues di tempo Jan a cuminsa, nos a cuminsa ta cana den mondi. Nos a cuminsa ta move den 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 mondi anto e mondi cu ta specialisa den dje ta loke ta yama den Colon. Den Colon ta Colombia, e anterior plantage Colombia. Pero e ta teme den Colón. Anto el a el a el a mustrami hopi sitio, tin un cueva por ehempel cu tin nomber di su tata, mi ta kere ta ya mes a dun'é, cueva di Lenchi. Mi no por hañ'é bek, mi tin di busk'é bek. Pero e loke el a siña mi conoce ta Cueva di la Virgen. Cueva di la Virgen ta un cueva cu despues mi a organisa hopi excursion bay eynan. Ta un kueba ku bo mester sa kon yeg'é. Anto e promé bia mi ta kòrda ku nos a bai, Jan huntu ku dos di su yunan, Robbie, mi ta kòrda su otro su nòmber, nos a bai un bia, nos a buska, buska, nos no a haña Kueba di la Birgen. Anto e kos a keda molostiá Jan. E bisa, e ta asina konvensí ku nos tal tal kaminda bo ta yeg'é, nos no a yeg'é. Despues e ku su yunan so a bai, el a logra hañ'é, anto el a. Invitá mi despues pa bai Cueva di la Virgen y diferente otro cueva cu tin ey banda. Hopi bia mi bai excursion antes mi ta bai Cueva di la Virgen so, pero bo tin bo tin Cueva di Stoki. Ami ami ta bisa cu den mes ta duna nan e nomber. Cueva di la Virgen si mi ta kere ta un nomber bieu pasobra e tabata existi. Caba algun fe tempo bieu. Ahí den tambe tin si bo sa liña ahí Mateo anyway mas tin a conoce parti pariba di plantage Colombia of den Colombia ahí hopi bon door di Jan Kenepa Grandi tambe ta un ta un sitio un pali Kenepa Grandi cu tin bai cu grupo Chantiwawa tambe un dos aña pasa nan. Anto mi ta splika nan, ya, ya, ta dor di Jan mi konosé e e lugarnan ei. Pa loke ta trata programa, den diferente dokumental ku nos komo Fo'i Kubo a traha, nos a bai serka Jan pa buska laga e papia, anto hinka nan den e den e dokumentalnan, por ehèmpel historia di aviashon. Ta na Trei Montaña òf na Sobi Blanku e promé avion a ba. Jan tabata mucha, e tin e tabatin storianan tambe di hendenan dje banda, nan tabata yama e avion ei di oroplano ku nan ta usa tempu di KLM, West Indies Bedrijf nan tabata yama e warawara grandi. E ta konta kon tin hende a kore bai, tin a bira loko. Ora ku nan a mira e avion aparesé, nos por hari awor aki, pero ta e tempu ei bo por imaginá un kos ta bin bini den shelu asina ki baha. Pero ta esei. E último dokumental ku den kua Jan Felidaki ta hunga un papel hopi importante ta tokante buriku. El a duna hopi informashon, pero einan bo ta mira ku Jan su su bos. Ku semper ta úniko, su style di papia, bo ta mira ku e ta kuminsá ta bira mas hees, anto e no ta hopi bon rekonosibel mas ora bo ta ora bo ta ora bo tin e ora bo hasi grabashonnan. Pero esei ta e último biaha, anto ta un dos aña pasá mi ta kere. Anto e tempu ei el a duna informashon balioso di tokante buriku den historia di Boneiru, kon tabata atendé ku buriku, susesonan ku ku buriku. Jan tabata spesialisá den mata i palu. Mi ta kere chon tambe tin eksperensha esei kuné, pero den Colon, den Colombia ta un área hopi interesante pasobra einan tin hopi palu ku mata ku bo no ta haña otro parti di Boneiru òf bo ta haña na hopi einan diki na otro parti. Anto mi ta kòrda ta tin un biaha ku mi a bai. A bin for Kòrsou. Ma tin un buki ku yama Zak Flora. Mi sa ku bo konosé. Ta e Beibel di mata I palunan den nos naturalesa. Frater Arnoldo a skibi e buki ei. Ta kada sierto tempu nan ta nan ta renob'é i nan ta adapt'é. Anto si topa ku un mata nobo, un palu nobo riba un di nos islanan, nan ta kende dje. Si bo bai mi ta tin e den outo pero mi a sak'é den e ultimo òf e penultimo vershon, tomo, di Zaak Flora bo ta mira ei den. Den e introduccion, den e voorwoord manera nan ta bis'é, bo ta mira cu Jan cu mi nos a descubri, te cu ta hasi orguyoso, nos a descubri un mata cu no tabata conoci cu e tabata existi na Boneiru, tabata yena Corsou segun mi si, pero na Boneiru nunca nuende no a. Ni tur hende ka bin, ke men Wagenaar, Hummelink, ta hendenan ku a bin pa studia nos nos naturalesa, nan no a topa ku e mata ei. Anto a bin fi Kòrsou un señora biólogo, Anna Royer, ku tabata traha riba revishon di e buki Zaakflora. Nos a bai kuné, anto. Kana bani direkshon mester kue bila birgen ei banda kaminda tin i komo ta bisa tin hopi vegetashon ora awa ta kai bo ta mira e nubianan ta bini di un tiki bani nort anto pasa bai to Colombia ei ta un area ku tin masha hopi mata ku palu anto ora e señora wak e mata el a sa e biologonan ora nan diskubri ku nan a bira loko no e di nunka nunka kaminda niun hende no a skibi di e mata ei anto el a. El a hasi anotashon e ori den introdukshon di e buki ta bisa ku den e buki ki un di kambionan ta ku tin un mata ku ora ki nos sa ke ta na Boneiru. Entonces e kos ei ta dor di mi ku Jan. Awo awo boso boso men boso men duna e nomber tambe? No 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 e ta tin nomber kaba pero ta sa ke ta eksistí na Boneiru. Bo a komprende? Enton ta e so tambe no si e ta hopi straño pasobra e señor a bisa si lo bo ta ferwagt dimas e simia ta plama pero ta e un mata ei nos a topa den Lo ta ainda? E ma yo sa. Bo sa mai bo mai No no mi recorda mes precies na unda ta ta. Bo ta traha un cura rond di dje. Awo e bagashi grandi di informacion cu Jan Janchi ta tin boy Seca ken bo por bati na porta hopi seca su yu na e. Ya, mi por punta cualkier di nan mi ta kere, pero bah, mi tin suerte cu mi a documenta maria cos di dje. Nos mañan dia sor pa cuator tin un blog special cu nos pasa na Bonaire TV. Jan so, den cuater ora, anto ainda nos no a usa tur cos. Nos a usa fragmentonan di luna yen. Entrevistanan riba cierto topico. Cho mes a papia cu ne riba palo, no? Of artefacto, esakinan mes. Calbas, e ta fascina pa calbas. Jan no por a mira calbas cu wowo. El a mustra mi un frigidaire bieu cu tin pata pata di calbas. Wak, E Yankee, Yankee ta asina un hende asina special pa mi no. Anto mi ta bisa el a duna mi e trom aki, trom di galbas. Mi sa con mi tin un mustra e trom di galbas, nan ta mira e trom di galbas aki anto cu e intencion pa mi mes bay traha e E trom. e palu cu e cabuya baha le. Ah, ok. Anto esey Nan ronca. Si. M'a traha un la faya, despues m'a pone pa mi ora m'a haña un splikashon mas mihó di dje, so mi di kuné no trahe pa mi, mi mester trahe mi trese pa e kër. Asina ei tambe m'a traha un matrimonial, matrimonial nan yama e esaki, ta algu ku m'a traha riba su instrukshon, anto esaki. E di ku mi, nos ta kòmbersá hopi, anto e ta bisa mi e kos ku mi a yega tene di pal i awa. Mi di, ya, e nan ta bisa ora awa sa kai duru, nan bisa un pal i awa kai. Pero e di e tin un un ku ta traha di flambeu, anto el a splika mi kon grandi flambeu, kiko mester ta enzovoort. Mi a bai keiru den mondi te bario ani e kunuku di famia Reina nan. Mi a mira un pal i kadushi bentá boma ku e pida mamion. Anto m'a traha un un pal'i awa. Loke ku el a splika mi ta un flambeu bo ta yena, sea bo ta yena mainsha den òf bo ta yena aros, pero aros ta poko poko liviano. E mainshi mas grandi kap e pipitanan ta mas mihó, loke sea. Anto mainshi chikí. Anto e di ku mi bo ta yinka. Algun sumpiña di bushi den dje, dwars dor di dje, anto esei ta trese e efekto ku bo ta bo ke hasi laga bo ke hasi un komedia anto bo ke tene e efekto di awaseru, bo ta tende dje forma aki, anto bo ta his'é. Espera ku nos oyentenan por skuch'é. Habu manga di bai den Mamadou ku ña bai pone awa. Awor esaki ta e kosnan ku ma ma hasi ora mi ta bai seka dje mi ta bai basta rato seka dje sin ta kòmbersa basta esaki tambe ta algu ku el a traha el a mustra mi esaki e mes a trae pa mi pasobra ta un hèrmènt ora bo ta Ora bo ta traha dos sombrenan dje tempo ya, anto nan ta strike e rand ku keda ku poko skerpi ku punta ke sea, nan ta strike e pas'é. Anto e di ku mi e nomber di e hermano aki ta e yama Sokete. Anto mi di kuné mi di kuné ku nan yama Sokete no rabia pasobra ta un bon hermano. Pero si mi mira e poseshon di dje mi ta bolbe bisa caramba e tempo ei nan tok ta tin un manera. Ku ta inventá algu, no? Mi di una Dios san, Dios san ta riba e forma dje koki nan a trae muis di computer, manera bo tin riba bo ta mira ei, nan nan sa pa drenta e forma dje hende su man. Si no bo por a kohe un blòki palu tambe firkante, pero ku bo tin e kos henter dia den bo man ta traha kuné, e mester duna bo man tiki trankilidat. Bo ta mir'é, bo ta mira e muis tambe di e computer. Ke men eni tòg mi ta manera manera ma el a konta mi tambe di su tata kon el a traha promé molina di mula maishi Ku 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 motor gearbox un motor gearbox di bieu di outo. Motor di bo motor di outo. Ke men di ta ta talento trae talento Mi tin eni potrèt di dje sa kabo sa. El a mustra mi un pida di dje tambe di bèrdat. Kaminda kaminda pero bo sa kiko ta. Yama sokete na portugues. Ata. Ah, ok. Wanneer? Ah, un portugués sa así, hopi pa papiamento sí. Como aki? No, no, boys. Sí. Portugués ka así, hopi cos si nos papiamento Sí, aquí. Ey, pero pero no nos nos no anuncia Pero nos no Soket. anuncia ku Soket. Suket. Soket. Ah, bueno, Nos tin escribí, un, man. un bon amigo di nos den studio grave, Ah, Tio sí? Rolly. Tio Rolly, more bon dia. Contento cu basta tempo nos a topa ki den. Bo Hala seca tio Rolly. Bo bo presencia ta haci nos contento. Con balaga. Paso ora cu nos a bay fiho ta ki den nan ta cuenta cu tio ta sinti pie bon ta bien aki banda pero nos ta contento cu ta ahi. Sigur sigur. Ay si, mi a lanta un rato ey. Pa mi por a studia wak con e werta. Pia sigui bon tu cosa? Si, mi pia sigui zuiver hom. Si, no ta molestia. E ta, e ta, e ta, e ta bon bon. Ai si. Awe no nos a invita Boy pa nos papia di di Jan cu ta un persona cu tambe abo tambe conoce bon. Si. Ta con bo ta Mi yama? tambe Apai. Apai? Si. Con Apai ta ta? Kico kico bo por bisa cu bo conta con Apai? Bo a siña algo cerca Apai? Bo a siña masha hopi cos, hopi cos mi a siña cerca Apai. Mi mira Chon ta mustra algun akinan. Mi ta mi ta sinti falta di e manera Boy ta bisa e e beker di di kalbas anto e sa trae di di e koko tambe eso ta si pa bo bebe den dje esa kon ke sea e ta kibra e koko ei partié na dos anto e e parti mas ariba mas o menos di e koko ta bira e koko su pia anto e ta kesei bo ta Bebe kuné. Anto m'a mir'é el a traha maraka, sambar ku esei ta e promé kos ku el a traha pa mi ora m'a yega Boneiru, un sambarku. Sambarku? Sí, Bo a paso. sabi di sambarku ya? No, no, bo sabi sabi si. Bo sabi, bo ta pre, mi sabi, ami ta hende ku no ta fanátiko di. Nos a mita hasi ku kultura nan mi montaña e kana ku sombre kabana ku sambarku na mi pia no no mi ta bisa ku kens pero e kos di mi ami ta mane mi ta ke mi mi ta bai pero loke tio ta bisa por ehempel e ta chona mi sa dje e ta. E ta specialisa den palu no? E ta zaag de su palu, e ta polijs nan, esaki ta bosua. Bosua ta un palu ku e tin e ta masha fasina pa bosua. E tabata mira e e balor komersial, ekonomiko ku bo por saka for di palu di Boneiru. Palu di oliba por ehèmpel nan ta usa hopi pa span den kas. E ta e ta hopi bon. Chon sa chon mira e kolekshon di dje. E tin un entero kon ta yama doorsnede na papiamentu. Feliciano kiko ta? Doorsnede ni na portugues. Wèl e ora bo kòrta e palu e tronkon e palu dwars e snechi nei e tin diferente diferente tipo di palu anto Ku nan nòmber ku tur eseinan. Loke Tito ta bisa tambe di kalbas, mi a mira un sèt di di kanika ku trepochi ku su ku nan, un sèt kompleto traha dje kos ei, di di kalbas. Tambe e tabata un hende ku ta inventá kos. Mi tabata mi tabata pone hari ora mi a bai bishit'é. Kon? Interseccion. Era papiamentu nos no conoce e palabra ei. Si. E ta dificil, pero ora bo cort'e na snechi bo ta mir'e. Pero el a mustra mi, mi a bai cerca dje, ta sinta den su rolstoel, stoel di core. Anto mi ta bai mi di un homber, shon Jan, homber, si shon Jan. Ta si ta ta mas tempu mas ora ku shon ya ta un tiki mas komodo salu tabata bon shon ya me lo traha un dje rolstoel den sinta den dje e lo grita hari pasobra ta asina ta e ta un hende ku ta wak algu ante ta hasi el e ta Tin purba un traha. palabra ta bisa semper no si mi ta hombu kompleto lo mas e koe masha rato ta kòrda un bia nos tabata nos tabata pleistu un muraya anto el a yega mira yunan ta pleistu anto. El a yega di ku mi, Bo ta mira e muraya aki? Tempu mi ta hombu kompletu, m'a pleiste e muraya aki te ku mi bai kasa ku Olga. Sí, nos ta, nos, promé ku nos a kuminsá ku e historia di Shon Yaki, nos ta papia di e kosnan ku ta, ku nos ta yama bishita, no? Ku ta bishitá bo, un hende ta fayesé. Un oyente a manda pa, pa nos akinan un algu ku el a mira. E ta bisa, Abli? A tele. Aha, a te riba pantaya ei. El a mira esei, anto despues un dia el a bisa su mama a fayesé. Su siguiente dia. E siguiente dia su mama a fayesé. Ta un skuma ku sali for e tera. Si, nunka mas e mira algu asina. Ke men dice ku esei ta algu ku el a ripará, ku el a mira, anto. Nunka mas e mira esei. Ke men dici ki no, kosnan aki ta kosnan ku bon ta. Tin un par di kos di kel tempu ta bai ku nos no por keda sin menshoná di di Jan. Por ehèmpel e echo ku Jan ta a lanta den un kas atventista. Anto kuantu kosnan a pasa den. El a konta hopi bia kon. Pastornan katóliko tabata atendé ku nan, osea e kos ta un lucha ku henter e famia ei mester a hiba. Anto ku Jan por ehèmpel kada bes ta mustra ku nan ta yama atventistanan Rolly mester sa, bestia di lana. Bestia di lana. E ta tin un kantika ku e ta kanta tambe, bien grabá. Adventista bestia di lana pa mustra kuantu Kos nan mester soportá. Nan a soportá hopi kos. Mi a pens'é mi ta kere ku nos por laga esei afó. Un adventista ya rayá Jan Feli ta tabata. Su su manera di di ekspresá e ta e ta mira algu anto e ta. Trese algu dilanti, un historia chikitu dilanti ku tin te mal ke kos. Por ehèmpel, e ta bisa mi, Chon, bo sa dikon awa sera bai asina largu fe dje lugarnan aki na mundu aki mes por bisa awa tin kaminda hopi sekura ku kos ei. Ta pasobra ku Señor bon Dios a mira ku nos mes ta traha awa. E ke ta referí na web. Ta web. Nos mester nos mester traha awa, ke nos mester awa. Señor ta manda awa, so no me no mester traha awa hoy dia. Anto si el a referí tambe un bia mi ta bai kuné luna yen e dia enton nos a pasa na bada di Seru Colombia ei, subi Colombia ei. El a mira pari pari kuku enton mi bisa, oh mira kuku, dia mi mira kuku nan flore bunito asin. E di bo ta traha kabuya fe kuku na aki no di bisa. Pero ya, Dios a mira ku bo no mester traha kabuya plastic awe dia ku tur e kos nei. No di mester dje kuku debe traha. Esei tin hopi dje pali kuku nei. Semper tin algu pa pone seka no. Bo ta hende hopi aparte sa ku tin bia mi sa no diskuti ku Nelson tin masha respet p'e tin bia mi akorda un bia mi a tende e papia over pie di bos ku pie di bos ku la la topa ku pie e papia mi bisa no pero E idea ta ku ora bos a grita anto e ora e piedra ta kai fe shelu pero esei no ta e no ta kuadra pero tur hende lanta kuné na Boneiru ku tin e idea ma despues pastor Noe a duna un splikashon anto masha diplomatiko mi ta trata na splika Ya ku no e bos ta produsi un piedra pa bin kai aki riba na hombre pero e ta no sigur si el a mira nan pero e piedra loke nan ta piedra di bos ta e hermenta di indjan pasobra ta un piedra ku no ta kuadra den nos naturalesa anto ora awaseru kai. Awaseru i roinan ta laba tera pa esei ta keda atras anto nan ta hasi konekshon mesora ku ta piedra di bos pero un meteorito Meteorito por kai si pero no no piedra di bos. Si nos tin un bon dia. Oyente bon dia. Ah bon dia. Bai mes un bia mas atrobe aki. Mi sa ku boy ta kore ku un temporada Yanchi a traha na telefoondienst tambe. Si si. Si si ok. Berdad el a traha na telefoondienst. Si. Ami sa no ki trabou e ta tin nan ami sa carpinter ta importante con e carpinteria pero el a traha nan. Si e tempo hende ta traha cu dashi bisti usa. Si el a bira ya caba ta ta yong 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 mas. Pero tin un patret caminda nos a mira tur e tratonan ey cu nan uniforme. Sí, den buki kon e skibi mes, no tele historia di telekomunikashon e ta e ta aparesé, bo ta mira nan ku dashi paña shinishi ku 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 dashi, ke men esei tambe ta ta loke bo por lubidá di Mi ta kòrda lastu ku ta tin un selebrashon den playa e ta tei so e tem tur djasabanan nan sa bai sinta na e kaminda ta bisa centro gebied ei anto e dia nan a bai sinta te banda di forti site di forti den e huki anto mi a kana pasa mi a bai kumind'é en todo caso anto despues mi taba yendo el a manda su yu bin yama mi p'esei e tin ku a bisa mi mi a bai bek anto e ta bisa mi ta konta mi di palu di mas duru na Boneiru ku no ta Guayaká, so hopi hende ta papia di Guayaká, pero e di ta Burubari. Anto el a spliká mi e momento ei. Pero mi tin a notá basta dia ku nos a hasi. Nos tin oyente? Oyente, bon dia, bo ta den aire. Ya, mi kier a agregá serka no. Sí. Tempu ku Yanchi a bai tene kompetensia na SGB ku su tòl di kalbas, anto Roland Piyu a gan'é. E tin un kopa di rekuerdo di Yanchi. Ok, ok. Bon, ok. Hopi bon. Yanchi ta hopi bon, hopi bon konosí den komunidat di Boneiru. Di trom? Di trom. Si, lo e tipi trom, òf lo te, no, lo te tipi trom no gewoon ei lo ta. Burubari ta ta un ta un primo di kalbas òf di wayaka, anto e bo ta su tronkon ta schroef asina aki, anto e ta masha duru bèrdat, si ta mas duru ku wayaka, wayaka tin e fama di ta e. Anto siman pasá e tabata na Hòfi Kultural, anto e ora ku nan a bin buska e tur hende nan bèk pa bai, nan a bin busk'é ainda, e so a keda sinta ei, mi a keda sinta serka dje, nos a keda kòmbersá, mi a saka bou ain su su stul di kore, anto e kòmbersashon bolbe bin bèk riba e e buribari ei, nos a bolbe kòmbersá over dje, anto e ta bisa mi, bo sa dikon chòn e e palu ei bo no por traha nada kuné na drechi pasobra. Su su draad ta malu. E ta bisa su draad ta malu. E draad di e palu ta trosé. Mi ta kòrda un biaha nos a bai kana e kaminda di Guayacán. Mi kier sa ta Ibana nan mi kier sa ma haña un pida den moni ma pue mi tin nan na kas. Pero ta un palu masha duru e kos ei ta. Si entra pali funchi seka dje. Anto mi ta kòrda un biaha nos a bai kamper. No, no nos a bai kamper. Nos a tin un camp cooking. Dus nos a bai gewoon, anto nos a ta tin ku traha pan. Anto rondó di e palu di di Boneiru ei, ku nan ta yama guyabi ba guyaba baster na Kòrsou, nos tabata batié kita e. e kaska for di dje, pas'é riba kandela, anto despues bo ta lora e mansi pan riba dje, anto bo ta pas'é riba kandela, anto e ta forma e pan ta hòrna riba e palu ei. Anto ta tin un hende for di for di Kòrsou ku a bini, anto el a el a mira nos ta hasi esei, e di ku el a grita den den mondi asina grandi, Nun hende no ta mishi ku e palu guiaba bastra ei, e kos ei ta veneno! Bon, mi di ke e muchanan sigui hasi nos ko paso e homber no sa kiko ta papia. So Jan a siña nos ku esaki kon pa hasié, kon pa bo traha ku e e palo di guyaba baster. Tin kon chikito pa pa no lubida e kabé. Si. Esei nos a grab'é, nos a grab'é ku pali lele tambe, pero no lubida ku Jan ku Gucci nan aki ta traha den Santana no. Si. Spesialisá den den kelder. Si, si. Bai entrevista, ta hopi programa, tin. Programa ku Negra Bart den Santana nos a papia tokante kon nan straño spiritu ku den Santana pero pa no lubida esei tal bai no hasi rol. Anto na e momento ei ora ku e meneer a grita e ta un di e nan bisa den e manera e lidernan hòpmannan ku kuné mi di ku e muchanan sigui hasi nos ko el a bin te kaminda nos ta bisa nos mi ta prohibí boso mi di kuné. Abo no ta prohibí nos nada. Aki nos ta na Boneiru. Men laga e muchanan sigui traha nan pan, ma bai mondi bèk, kòrta do pida palu, un ku ta un bon brasa p'e, anto un pa su kasá. Pasobra mi di kuné, mi di ora ku e ta bai, mi ta dun'é un pali funchi di guyaba baster pa e sa. Ke instrukshon? Ku pali guyaba baster bo por huz'é, pero bo tin ku trat'é promé ku bo huz'é. Anto, ku na final nos a bin entreg'é un pali funchi un p'é, ku ta ta bon grandi, ku e por hala un bon funchi, so ta tin bon brasa. Anto nos a traha unu pa e kasá. Mi di kuné, esaki ta pa bo kasá, pa ora ku bo no yega kas ainda el a hala e funchi pa bo yega. Na lo ta asunto di beku, no? Sí, net mi ta bisa. Sí, e beku. Lenchi su potret ariba e. Su tata tambe. José Nefort. Sí, esei lo potret ku mi a saka den aña 85 lei mas o menos. Bo sa ke e prome bia mi a yega Boneiru, mi a planta den kurá, mi a basta bon. Baishi. Sí. Anto m'a hiba un di e streng na IP pa e por a traha un un beku pa mi. Pero ami a warda muchu ke pali maishi. E pali maishi a kuminsá e ta hopi fini enton el a el a e por a saka e lenga ku tin riba dje. Enton el a bisa mi no preokupa e ta buska un bon anto e ta traha un pa mi. Pero e dia yega. P'esei tambe tin grabá di dje. Mañana ta pasa tambe den e blòk. Sí. E ta traha un beku. E ta suple tambe. Sí. Pero e bon por traha beku fácil mas No. pasobra bo mester e maishi rikla Ja, of e sí. maishi chikí de la Sí, tierra sí, manera ta sí, bisa sí. pa bon e e e palu korekto. Oh, ya. Ora bai. Yanchi su momento pa despedí di nos a yega. Tur e momento bonnan ku nos a pasa huntu kuné, nos ke kana diesnuebe aña largu huntu kuné den anochi ku luna yen, nos tin ku mira e bai ku duele nos kurason. Anto, ya, un dia nos tur aki tin ku bai, pero kada ku un di nos bai ta laga un bashí atras pasobra e hende ta bai ku un kantidat di konosementu ku, ya. Nos a nos a purba rescata mas tanto cos posibel hopi hopi material tin di Jan cu men grabacion cu cos ahi. Mi tin gradeci boso bo y tio Rolly anto chon danki paso nos a combersa awe di chon di chon no di Yanchi Trinidad oyente televidente esaki ta bego pe siman y te otro siman Dios ke. Entrevista cu baluartenan.